Шумбратадо, вечкевикс ваныцят! Минек масторсонть, минек эрямосонть улить истят ломанть, конатне важодемань кисэ ярмак мельга важодемаст кисэ ярмак мельга а панить. Истят ломантне те Евгений Владимирович Четвергов течинь минек инженек. Сон Эрзянь Мастор кулялопань газетань прявтось ды сёрмадыця. Шумбратадо! Шумбрачи, Ванда. Видяз покштяй, тон сёрмадат ламо книгат неуштонь лиссть. Ды вана тонть васенце сёрмадовксот, мон кода содан, васенце книгат, ульнесь рузонь кельсэ. Ледстик, кода сонзэ лемдявель? Истя, истя. Лемдясь ульнесь «Сиреневая луна». Рузонь кельсэ. Ага, кавто колмо валт теде. Да, это, ну, те книгасонть ёвтневить пертьпелькстэнь нурька ёвтнеминеть, панжовить. Алтазь сёксентень, тундонтень, телентень, вана текеде. Но те ульнесь монь эрямосо ильведькс, мекс пшкадекшнынь рузонь келентень. Лиссь те, вастовинь Арапов марто, сон мери, мекс тон сёрмадат рузонь кельсэ. Сёвнынзеть. Сёвнымим аламнеде. Вот, теде башка, кода-бути понгсь Есенинэнь стихезэ, эйкакшонь стих. Мон ловныя те стихенть и арсезевинь, ков тон эцят. Тосо весе уже теить тондеть башкаяк. И тоня зярдояк истя сёрмады, кода сёрмадыть алкуксонь сёрмадейтне, конатне чачсть рузокс. Уш а Есенинэнь лексиказо кодамо, кода сонзэ эпитетэнзэ чарькоди а мезть эцнемс. Секс мон карминь сёрмадомо аламонь-аламо эрзянь кельсэ. Истя лиссть мейле ёвтнемат эрзянь кельсэ. Ды вана меельце книгась тесэ ды тосо. Эштё ледстик монень, те шкам зяро книгат ульнесть тесэ ды тосо романонть видьс? Ульнесть седе икеле вейксэть, кеменьсэ. Ансяк ведь сёрмадомань тевсэнть а лововить зяро нолдазь книгат. Паряк сядо нолдат, а паряк вейке. Кулдуркаевень Эрьмезь вейке книгазо, вейке, но те ведь теште, конась киньгак а кундави. Секскак ловомс зяро ки сёрмадсь, те а виде. Кода сёрмадсь, вана мейсэ тевесь. Вана тесэ ды тосо романось, моньгак те шкамс пря удемсэнь ашти. Сон ютась, содави, эрямосто саевкс. Ютась превга, седейга. Арсян, те сёрмадыцянть туртов пек стака велявтомс сенес, мезе уш эрямосот ульнесь. Видестэ кортат, теке марта видестэ. А лиясто мекевланг мелезэ туе, мезе соват икелень эрямонтень. Ведь эрязь кисэнть ламо валдо таркатак ульнесть. Секскак зярдо тон од ютатнете валдо таркатнева, тонь седейсэ чачсь истят паро ёжот. Секскак стака и шождыне. Чарькодеви, берянтне ланга сёрмадат тонь те апаро нусманя ёжот сыремтитне, ёвтнематне, ледстнематне, но теке марто эряви сёрмадомс истя, кода ульнесь. И сёрмадат теке вана истя. Ну, мезе меревлинь, тесэ ды тосо сон монь чачокшнось, наверное, кемешка, кеветишка икеле. Сёрмадокшныя, канть сяткос, сон ульнесь пек лавшосто сёрмадозь, а мезть кортамс, сестэ монь ещё ёрокчим арасель, ну и алудо капшень кандомо. А эряви зярдояк чиемс тов редакциям седе курок. Эряви кадык материалось столь потсо, сон кадык кенерезэ. Кенерезэ. Теке вадря чапакс, яказо вадрясто. Вот, сеске и мейле вот кемень иень ютазь мы одс кундынь те произведениянтень. И он истя молись. Ну, эсь пачкам все-таки сонзэ лиякс чизаламне тень кувалма, что он совалтынь аулянтяк весе мезе ульнесь эрямосонть, реализма. А тосо ули и мистика, и фантастика ули, ну, лия аламошка художественной форма максынь те книгантень. Вон истяк, оно истяк весе чарькодеве, весе мезе эрямом пачка ютась. Ведь кинь-бути кевкстикшнесь писателенть, ёвтник биографият. Сон кода мерсь? Мерсь истя, ловнынк монь книгам и тосо монь кармали монь биографиям. Лиясто сон мезеяк а сёрмады, ансяк мезе пачканзо юты, мезе неесь, мезе марясь. И секскак те книгасонть теке. Да, те книгасонть теде башка еще уле повесть. Мон яла мерян аволь повесть, а келе ёвтнема. Ёвтнемантень я мон меревлинь аволь ёвтнема, а ёвтавкс. Вишкинь ёвтавкс, ёвтавкске. А уш ёвтнемась те кармилинь повесть. Истя монь градация. Ну вот тосо уле ламбамо нартимкс. Монь мельс пек тукшны эстень. Тосо авань образ, сюпав авань, весе тосо пингезэ ёвтневи, кода сути сюпавчитнень, кодамо питнесэ таштатне сюпавчитнень, и мезес пачкодсь. А пачкодсь тенесэ, что сонзэ 30 иетнестэ ильтизь тов якшамо таркатнев. Вана истямо. Ну, монь койсэ тосо авань вадря обуця невтить. Вадрясто, аволь вадря обуця, вадрясто невтить. Мон бу тешкставлия тынь авань обуцятнень ды авань образтнэнь седе вадрясто, а ков тешкстатадо эйсэст. Те уш а содан. Вана истя, те вот монь пельсэ тукшны. Ну, теде башка еще мезе, эсь прям аламнеде шнаса. Сёрмадокшны книга Янгамо. Янгамо тевеси алта сетненень, кить ульнесть панезь 30 иетнестэ, репрессированнойтнень, кулактненень. Кулактненень. Вот. И те книганть кис Эстониясо тень максокшность казне родственных народов. Тивана казнесь. И секскак вана истя там тевть. Нама ней вадря читнеде ёвтнетяно, эрьва ёндо весе вадря, книгатне парт, а улить стака чить. Сёрмадыцянть икеле эрьвань вастовить. Иля кевкстне теде. Истя стака чить. Минь вот, секень вот. Вот сайсынек таго советской шканть. Ну, тосо касынь, тосо тринь, тосо эринь. Содан. Аволь пек вечкили, тосо кой-мезень тейсэст. Но ульнесть паро тевтькак. Он ульнесь книгань лавкат. Ломантне лиссь ловность, раз ломань книгат лавкат ульнесть. Теде башка ульнесь система книгань сравтнемань. Сынь весе Россиянь масторонь келе сравтнесть книгатне эйсэ. Ней мезеяк арась. Чаво пакся. Эрьва ёндо пуить вармат. Вана кодат книгань тевтне. Ну, те эрзянь-мокшонь книгатнень коряс ней арасть аламо эстэдест. Аволь ансяк эрзянь-мокшонь, рузоньдяк. Вансак мон аргументы и факты ванан. Тираж ну кода. Икеле ульнесть миллионнойть, они котосят, ветесят экземплярт, ну, это руза литература. Книгатнень нолдамо стака. Сёрмадомась а стака, а нолдамось. Седеяк стака. Седеяк Седеяк стака. А ков теемс? Ну, те мейстэ, косто те саевсь те стакачись? Телевизорось кандызе. Вот мон кеман, весе эрицятне Россиянь келес, кодак сыть важодема таркасто, и ярсыть, ужиныть, теевсь теннис, и пядявтсыть вановтось те экранонтень. И тосо ваныть пельвяз. А мейле мон сон вейке пельвяде мейле ваны кино, а валске марто мейле стувтсы скалонзо стадан панемс. Вот и есть вон, те вон телевидение есть. А, телевидение а эряви пек сялдомс. Тевесь сенейсэ, эряви ломантне тонавтомс, кода ваномс телевидение, телевизоронь, кода ваномс, кодат программат, культура улезэ. Минек те арась. Пядявтсынзе сельмензэ и мезе тосо моли, сонензэ ялатеке спорт, боксерт, мордобойство тосо ме ваны. Видяз покште, велявтано эрзянь книгатнес. Эрзянь книгатнес. Эрзянь книгатне, мон кода содан, седе ламо эрзятне эрить Мордовиядо томбале, лия регионтнэсэ ды мик омбо масторсояк. Мон содан сынст видс эрзянь книгатне, бути сыненст эряви, кучовить почта вельде, ялга-ялгатне кучить паряк кодаяк. Тынк книгатнень, кода тынь содатадо, пачкодить кунсолыцятнень, ловныцятнень видс? Кода пачкодить? Ну, макснетянок эрзянь масторс реклама, аволь покшке. И теке марто лия мезеяк арась. Мейле теде башка, теде башка, зярдо фестивальть вместе арсить, минь тосо микшнетяно те книгатнень. Вана текень. Ну, таго текень свялевтанак, арасть ловныцят, кияк а ловны, вана мейсэ минек стакачись. Ну, кецневтимизь Самарасто кавто ломанть, заявка тень кучнесть, кучодо те книганть. Мейле Пензасто вейке рузава муевсь, кона ловны эрзякс, эрзятнеде пек. Се кучни заявка, почта вельде, кучните на кисет, вана есть вана. Но властне икелев рамсесь Минкультуры библиотекатненень. Тут я взял дурнесь. Сынь сайнесь кавтосядт экземплярт, те а берянь все-таки. И весь библиотека от него. Они сынь касаеть. И кине нолдат книга тейсы, тонь сейчас удат. Вана мейсэ тевесь. Вот кеман вот. минек те вот передачанть лангс все-таки паряк аламошка вельмевти, монень аволь эрявить ярмакт, аволь. Питнензэ вейке ломань муизь пандызе нолдамонь питнень. Не эряви, кода сонзэ пачтямс ловныцятнень, чтобы сон аламошка, ну уж аволь медленно глаголом жечь сердца людей, ну хоть аламнеде типельдевель, кармаволь седеезэ ломаненть. Вана мейсэ задачась. Вана мейсэ те тевесь. Секскак кеман паряк мана те минек кортамо, зярыя зярыя диаспора пачкоди. Бути велявтано тынк книгатнес, книгатнень потсо седе вастневить музыкань эрьва кодамо жанрадо сёрмадовкст. Тынк сех-сех пек паряк кодамо музыкась мелезэнк тукшны? Да. Вот кевкстемась кодамо ведь, а? Ну, кодамо, эрьва кодамо музыка вечкан. И вечкан и раське народной музыка, и сенсаев тетя те уж монь вясемеде вадря мором, эрзянь алкуксонь. Ну, видьстэ мерян, седе пек монень вечкевить профессиональной оперной музыкась. Тосто. Кармен он наизусть содылие тенетнень, либреттонть, валтнэнь и мелодиянть. Ну, аволь уж весь, ну, почти пять пес. Травиатань теке самай весе мелодиятнень монь превсэм. Пиковая дамань ламо кулсонейсэнзэ. Но весемеде вечкевикс операм кадовсть те трубадуры. Имели еще стултые вестянть кулсоные, вот все стултовсь вот. Тосо ёвтни кавтаськетнень кода тапизь. Сонзэ пек ламо дуэт, хорт мазыйть, эрьва кодат. Вот. Ну, весемеде пек вечкевикс операм те Травиата. Травиата. И ней кода мертянок учётанок ловныцятне, мезесь лангсо седе тов, мезе седе тов учомс, мезе лангсо ней важодтяно. Мезе лангсо важодян, аламошка мон ильведькс теень, кундынь а се тевентень, конань аволь эряво тень теемс. Те ней валкс. Тон марсить теде. Кона лемезэ зярс вот мердянок финно-угры в русском языке. Мон арсекшнэнь Фасмерэнь, Далень, Ютасонь и тяйсюле прядыть. Арась. Ней важодян инжевато лангсо и цыганки лангсо. Тосто кочкан вяснить валтнэ нейсэ. Ну, кеман те уле книгась мезень кувалма вадря. Сон невтсы, кодамо талика тейсть эрзятне, финно-угратне рузонь келентень. Кодамо те рузонь келесь. А то мон ловнокшнынь ве шкасто, как келя финно-угратне тосо колмо-ниле валт ансяк кадсть. А некода ловнынь ансяк Фасмерт моень тысяча, тёжа ды кавтосядт. А не она инжеватовань тосо зяро кисэ зяро леми, велень лемтне, леень лемтне. Ну, леень лемтне стака панжомс этимологияст. Но вот мезть берянь, кемзисемгеть пингень лемтне, лемтне, Пиргуж, тосо Чукал, вот, неть ламо апак панжо. Уж неть монь койсэ эряви кода пшкадемс Дмитрий Васильевичнень, кода эрявсь панжомс. Улеть панжозь, но аволь весе. Но эти ведь аволь кемзисемгеце пинге эрзянь лемть, сынст эрявить вельмевтемс, вельмевтемс. А то Чукал мерить, татаронь валось, еще мезть буде вана, ну, есть вана. Вот истямо книга лангс важодян. Ну, арсян мон ковонь кавтонь колмонь ютазь прядсамонзо. Ну, текень лангс те шкастонть. Э? Текень лангс виенк кадтадо. Пока зярс, да. Но мейле буди пазось максы, превсэнть улить истят тенят, вариант, истят ёвтнемат, паряк и повесть, все-таки мон кундан ялатеке. Мезе лангс апак вано. Мертяно уцяска ды икелев молема ки. Сюкпря. Сюкпря. Сюкпря кортамонть кисэ, вастомазонок. Вастомазонок.